enggak? Enggak. Tapi kontainya udah dibuang. Kamu terus ngapain aja di rumah? Aku mikirin Bang Entoy. Terus kamu beliin deh sama mama kamu. Enggak, mama itu jahat. Kenapa sih kamu di dalam gelas? Iya, kamu nggak tahu sih. Kamu tuh kayak domba. Kamu tuh nggak tahu. Soalnya kan sekarang lagi corona. Oh iya, lupa. Kalau keluar tidak pakai masker. Pakai masker lah. Enggak, pakai masker. Kamu berat enggak? Terus pop toy itu cara dibikin kayak gimana? Tebak ayo. Nggak tahu. Ya nggak tahu. 1, 2, 3. Aku ada di sini. Nanti kakak tanya. Jadi kamu tahu lagu TikTok nggak? Enggak kak. Ya. Terus ayo cepetan. Double. Nih kalau ditutup. Ya. Dek, kamu suka lagu TikTok nggak? Nggak suka. Terus kamu tahu lagu TikTok nggak? Nggak tahu. Ya, siapa aja. Ya, dia suka. Dia suka. Aku namanya Pikachu.